Presentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa inyong kabos mga tugang ngunya na aldaw nin Huwebes, Mayo 22, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa inyong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Bicol Region Hakot Award sa Best School Papers in the Philippines sa pigigibong NSPC 2025. Tulong aldaw na Bicol Loco Hot Air Balloon Festival pig-aasahang rurusuon ning mga turista. LTO Bicol mahigpit sa proseso kan driver's license, random drug testing sa mga PUV drivers. Barangay Galicia sa Rapu-Rapu, Albay napailawan na gamit ang solar home system. Sa lado nasyonal, COMELEC planong itao sa DepEd ang mga internet equipment na ginamit sa eleksyon. DOT nakatalaan na magbukas din mga trabaho sa turismo asin pag-ensayo para sa mga senior citizens. CHR hinagad ang hararom na investigasyon sa mga pagsuhay sa press freedom sa panahon nin eleksyon. 12 na OFW na preso sa Malaysia matapos mabudol ng peking job offer. Bareta sa ibang nasyon, 5 estudyante sa Pakistan nagadaan matapos ang pagsabog kan piglunadan nindang school bus. Gilas Pilipinas plano magkondukta ng friendly game bago ang FIBA Asia Cup. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Hinakot kan rehiyon Bicol ang manlain-lain na pagmidbid sa Best School Papers in the Philippines sa pigigibong 2025 National Schools Press Conference sa Vigan Convention Center, Vigan City. Sigun sa Department of Education o DepEd Bicol sa elementary level, nako akan the Gulfstream kan Milagros East Central School, Masbate, ang ikaduwang pwesto mantang sinundan man ini kan the Junior Agnition kan St. Agnes Academy, Legazpi City na nasa ikatulong pwesto. Mientras na sa secondary level naman, nasungkip kan ang nagwenyan kan Naga City Science High School, Naga City, ang ikalimang pwesto sa Best Pahinang Lathain. Ika-4 na pwesto naman ang nakuakan ang Gintong Toro kan Masbate Sports Academy, Masbate. Mantang ang ikalimang pwesto ang the Synchronizer kan Catanduanes National High School sa Best Sports Section. Congratulations! Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piglalauman ang pagruso kan ribo-ribong local asindayuhan na turista para sa tulong aldaw na selebrasyon kan Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival na may ibang klaseng kombinasyon kang aerial acrobatic shows as in world-class entertainment. Sa pagkaaga as in pagkahapon, mapapangalas ang gabo sa hot air balloon flights para motor exhibitions as in aerial stunts gikan sa mga pamosong international aviation teams. Sa pagkabanggi naman, lalauman ang duwang banggi na pano ning karantahan, barayli as in kurahaw sa music festival, tampok ang mga world-class Filipino artists. Sinabi ni Ako Bicol Party List Representative Zaldico, saro sa mga panginginot na tagapagsuporta kan festival. Ang Bicol Loco bako sana para sa kaugmahan, kundi man para sa pangmahaluyan na benepisyo sa rehiyon. Sinabi niyang ang Bicol Loco sarong platform para ipamidbid ang Bicol sa kinaban bilang sarong destinasyon na may ibang klaseng tangro, kultura, musika, adventure as in urog sa gabos ang tibay kan mga Bicolano. Kapag nagkusog ang turismo sa Bicol, madakol ang oportunidad para makapagtrabaho as in pagayunon ang buhay. Para sa kadagdagan na impormasyon as in mga update, bisitahon ang official Facebook page kan Ako Bicol Party List as in ni Representative Zaldico.
Ang baretang ini hatod sa indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mas papahigpiton pa kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang proseso sa pagkuha ng driver's license sa rehiyon. Sigun sa ahensya, basado ini sa direktiba ni Department of Transport Secretary Vince Dizon asin LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II. Katakod ka nangyaring insidente nin banggaan sa Balangibag, Polanggi, Albay na nagkausan nin pagkairido nin tulong katawo. Apera pa kaini, sinabi pa kan LTO Bicol na magkukondukta man sinda nin mga random drug testing sa mga PUV drivers. Mientras, na pinagirumduman kan ahensya ang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat may disiplina asin supisyenteng kapasidad sa pagmamaneho ang pigtatawan nin karapatan na magkaigwan nin lisensya. Sa presente, nakikipag-koordinar naman ang LTO Bicol sa PNP asin LTFRB Bicol para sa mas hararong pang investigasyon sa nangyaring insidente. Sobra sa 200 na harong sa Barangay Galicia, Rapu-Rapu, Albay ang napailawan sa paagi kang proyektong solar home system na pinamayuhan kang gobyerno nasyonal. National Electrification Administration katuwang ang Ako Bicol Party List asin Albay Electric Cooperative o ALECO. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay ALECO Engineer Emmanuel Jacob, nasa 1,000 units nin solar ang idinunar kang gobyerno kung sain sa laog ning 300 na applicants para digdi, nasa 200 na ang napailawan. Sigun pa kay Jacob, ang esfersos na kainika takod kan mandato kang gobyerno nasyonal sa irarom kan pamamayo ni Presidente Bongbong Marcos na total electrification project. Apuer ka ini, sigun sa mga residentes kan Barangay Galicia, dakulang tabang ang pagkakaigwan ng kuryente sa saindang lugar, lalo na sa pagklase kan mga kakian, hanap buhay kan mga residentes, asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ngunyan aldaw Mayo 22 ang deadline kan sanitation order na itinao kan Municipal Health Office kan Daraga Albay sa manihamiento kan 6-in-1 Corporation sa pagibon nin magkakanigong aksyon para masolusyonan ang nagbutwa na problema na nakaapektar sa mga residente sa palibot kan dressing plant sa Purok 2 kan Barangay Mayon, Daraga Albay. Magigirumduman na sa primerong simana kan Mayo nagkaigwan nin leak nin ammonia ang nasabing dressing plant nagkausa nin inconveniensya sa mga residentes. Ang iba nagsapar nin pagkulog nin payo, tulak, asin napiritan na mag-evacuar para mientras. Apera sa ammonia leakage na diskubre sa inspeksyon kan lokal na gobyerno ang kontaminadong salog dahil sa pigluluwas na wastewater hali sa dressing plant na ikinagadan kan mga sira. Kasabay si direktiba ang pagrehabilitar sa salog, piglalauman ang pagkondukta sa giraray nin inspeksyon ang mga personahes kan Municipal Health Office, asin Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO para aramon kung nagkumple ang 6-in-1 Corporation sa sanitation order. Kunday makasunod ang inisyal na rekomendasyon, iyo ang total closure kan nasabing pasilidad. Ang baretang ini hatod sa indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Aprobado na sa sangguniang panlalawigan kang Albay o SPA ang paggamit ng QR code sa gabos sa transaksyon sa pampublikong merkado kan Daraga Albay. Sa ginibong session kang SPA, ibinusol ni Chairman ng Committee on Trade and Commerce 3rd District Board Member Dr. Eva Josephine L. Ribaya na maaprobaran ng Ordinance Number 013-2025 na may titulong Promoting the Use of QR Code System in Business Transaction Public Markets and Government Services in the Municipality of Daraga. Ang ordinansa may kamawota na gibuhon na ligtas ang mga transaksyon sa kada establishmento, mga micro, small, and medium enterprises. Serbisyo kang gobyerno asin transportasyon. Ibubusol man kang ordinansa ang cashless payment as in digital literacy sa paagi ng pagsuporta sa mga saradit na negosyo na mapuon ng maggamit ng QR code system.
Gigibuhon ang libreng operasyon sa katarata asin pterygium o anpugita sa mata sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP. Ngunya na simana, sigun kay Chief of Hospital Dr. Dominador A. Concepcion Jr., gigibuhon ang libreng operasyon poon Mayo 23 sagkod Mayo 24 sa JBDAP Operating Room. Ang inisyatiba sigun pa sa opisyal, parte nin padagos na paghinguwa kan probinsya na makapaghatod nin libre asin de kalidad na serbisyo sa pag-aalaga sa mata lalo na sa mga pobreng albayano. Paliwanag pa ni Concepcion, bago ang operasyon, magkakaigwa muna nin pre-cataract screening ngunya na aldaw Mayo 22 sa Cristina R. Princesa Memorial Elementary School sa Ranao, Ligao City. Sigun man sa datos, maabot sa 260 na pasyente nin cataract asin pterygium ang nakapag-pre-register kan mga nakaaging semana. Naghigpit na ang manhimento kang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP sa Tuburan, Legazpi City matapos nang mairehistro ang insidente ning panghabas ning motorsiklo kang sarong empleyado kang ospital. Sigun sa entrevista kan DCGB News sa guard kan lugar, nagbuktak na sinda ning curfew kung saan alas 8 ning pagkabanggi, sarado na ang gate kang ospital. Nagahagad na ning ID bago maglaog asin naghahapot na ning mga impormasyon arog kang kung ano ang katuyahan sa ospital bago maglaog sa bisinidad. Sigun pa sa manhiyamento kang JBDAP, pigigibo nindang esfersos na ini tangani maibetaran ang sunod pang kaso ning panghabas sa lugar. Na-hire ang sobra sa 60 mga aplikante sa trabaho sa ginibong job opportunities sa Public Employment Service Office o PESO sa siyudad nin Tabaco. Ang mga maswerteng aplikante nakatalaan na magtrabaho sa Epson Company sa Lipa, Batangas bilang mga production operators. Regular ang sa indang magiging employment status, kompleto ni mga benepisyo asin dakwel pang package na mariresibi. Nagdayo ang Epson Company sa siyudad ng Tabaco poon kasuodma Mayo 21 hanggang ngunya na aldaw Mayo 22 para makahanap nin maabot sa 2,000 na mga trabahantes bilang production operator. Katakod kay ni padagos ang pangapudan ni Tabaco City PESO Head Sosimo Buen Consejo na magbisita sa iyang opisina sa 5th floor kan Tabaco City Hall ang mga interesado na magkaigwa ning trabaho dahil magpapadagos ang recruitment maghapon ngunya na aldaw. Pigimbitaran kang Land Transportation Office o LTO Legazpi District Office ang maawot na mag-aprobitsar kang gigibuhon na libreng theoretical driving course o TDC na gigibuhon poon Mayo 27 sagkod 30, 2025 poon alas 8 sagkod alas 5 ning hapon. Sigun sa opisyal na operasyon hali sa Facebook page kang opisina, sa mga interesado, magpadara sa naning mensahe sa Facebook page kang LTO Legazpi District Office o magbisita sa saindang opisina sa Sutherland Building, Embarcadero de Legazpi Port Area, Victory Village, Legazpi City. Sinabit ka ini na kaipuhan sana na magpreparar ni mga resikito sa araw kang photocopy ng PSA birth certificate, photocopy ng miski anong valid ID, as in photocopy ng PSA marriage certificate para sa mga may mga agom. Pinagirumduman man kang ahensya na daay pwede ang sleeveless, sando, shorts as in chinelas na dress code sa pagkuaning theoretical driving course. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12. Sa Bareta niya to sa Lado Nasyonal, ibang nasyon, asin iba pa pagkatapos kay ni. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin Ibapa. Nakatalaan na itaon na sanakan Commission on Elections o COMELEC sa Department of Education o DepEd bilang donasyon saan mga Starlink communication equipment nasa indang ginamit sa midterm election. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nasa 8,000 na units nin Starlink sa nakaaging eleksyon. Apera sa mga eskwelahan, pwedeng gamiton man ang nasabing ekipahe ka nagkapirang mga lokal na COMELEC officers ninda sa maniba-ibang lugar sa nasyon. Ibinugtak ang nasabing kagamitan sa mga lugar kung saan may maluyang signal kan internet na iyo ang pigagamit sa pag-transmit nin mga resulta ka nakaaging eleksyon. Makundukta pa nin pagtiripon ang COMELEC may kinaaraman sa nasabing plano. Mabukas ang Department of Tourism o DOT ni mga oportunidad sa trabaho asin ensayo sa lado ning aspeto ning turismo para sa mga kwalipikadong senior citizens. Inibilang parte kan pinirmahan na Memorandum of Understanding o MOU sa pag-ultanan kan DOT asin National Commission of Senior Citizens sa Makati City kasuhapon. Sa paagi ka ini sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na iaaktibar kan DOT ang regional offices kaini para maisabay ang mga senior citizens sa indang mga ensayo para sa mga tourism stakeholders. Sa ngunya nagkakaigwa ang komisyon ng needs assessment para mailinya ang sa indang training programs para sa mga benepisyaryo. Sa oras na mabuksan ang programa, sinabi ni NCSC Officer in Charge Chairperson Mary Jean Loreche na kaipuan sa nakan mga senior citizens na maging physically as in mentally fit para makakwalipikar sa training program. Nagkapira sa mga pinag-unambitan ni Secretary Frasco na posibleng job opportunity sa mga pigdadayong lugar sa mga probinsya, iyo ang tour guiding o kaya naman empleyado sa resorts o hotels. Mientras na apwera sa pag-ensayo, makakatabang man ang MOU sa pagdilog ng DOT ning mas inklusibo pang mga polisiya na sensitibo sa mga pangangaipo kan mga nagbabiyahing senior citizens. Tinawanin doon ni dating Health Secretary asin re-elected Iloilo Representative Janet Garin
Ang importansya kan proper hygiene asin pagkakaigwa nin healthy lifestyle sa tahaw kan mga report na nagdakul ang kaso nin COVID-19 sa ibang nasyon. Sinabi ni Garin na day dapat matakot, day kita maghadi dahil aram na kan sa tuyang mga doktor kung paano i-handle ang pasyente. Ang importante sana ang kalinigan, hygiene, lalo na kung ikapig-aabo, tamang katurog, tamang ehersisyo asin tamang pagkaon. Maski anong virus pa, kayang labanan ini kung nabubuhay nin healthy lifestyle. Tinawan nindo ni Garin ang importansya kan bakuna para malimitaran ang mutation kan virus. Sigun sa report, nagkaigwa nin COVID-19 surge sa Thailand, Singapore asin Hong Kong. Naaresto sa Malaysia ang 12 na OFW matapos gumamit ng peking entering permit pasiring sa Laos. Ang mga peking entering permit pigsasabing tinangro kang illegal recruiters sa Telegram. Sigun sa Department of Migrant Workers o DMW, natrabaho bilang call center agents na may sweldo ng 50,000 pesos kada bulan ang offer kang illegal recruiters sa mga biktima. Nagbabiyahe ang mga OFW sali sa Pilipinas pasiring sa Sabah gamit ang illegal na rota bago sindan natimbog sa border kan Malaysia as in Thailand kan Pebrero 2025. Kan Mayo 20 sindan nahatulan. Alagad sa tabang kang Philippine Embassy as in DMW na ibaba sa 3 bulan ang sintensyang pagkakakulong sa mga OFW. Piglalauman na makakalibre na ang mga ini sa masunod na bulan o sa Hunyo. Sa Giraray man, nangangapuda ng DMW sa publiko na mag-ingat sa mga tangro na trabaho online. Hinagad kan Commission on Human Rights sa gobyerno ang hararom na investigasyon sa pigsasabing mga pagsuhay sa press freedom o katalingkasan sa pamamahayag sa kakusugan kan election period. Itinaong halimbawa kan komisyon ang mga naresibi kaining report sa Listo Alert Quick Response System kung sa'y nagkapirang media workers ang pigsasabing nagsapar nin pananakot mantang pigigibuan sa indang trabaho. Ani ba sigun sa CHR pinagbawalan na makalaog sa mga polling precincts sa mismong aldaw kan eleksyon. Tinawanin doon kan komisyon na makahadit ang mga nasabing insidente dahil ang mga ini bulgaran na pagsuhay sa press freedom asin sa diretsyo kan publiko na maka-access kan napapanahon asin tamang impormasyon. Mga diretsyong panginot na pundasyon nin sarong demokratikong pamamahala. Paliwanag pa kan komisyon na importante ang papel kan media dahil pigbabantayan kaini ang pagiging bukas kan eleksyon. Kaibahan na ang accountability sa bilog na electoral process. Trabaho kan mga otoridad sigun sa komisyon na bantayan asin protehiran ang diretso kan mga media men sa bilog na nasyon. Sarupang opisyal kang Overseas Workers Welfare Administration ang sinikadan sa pwesto. Ini may kinaraman pagiraray sa pigsasabing 1.4 billion land acquisition deal. Ang pinakabagong tinukaw iyo si OWA Deputy Administrator Emma Sinclair na imbwelto sa kaparehong issue kang nainot ng pinatalsik na si OWA Administrator Arnel Ignacio. Inanunsyo ni Palace Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa press briefing kan Miyerkules ang nasabing pagpapalayap sa pwesto. Matang enot nang ipinahayag ang Department of Migrant Workers na pig-imbestigaran kung may iba pang opisyal apwera kay Ignacio na embwelto sa 1.4 billion pesos na land acquisition deal. Bareta sa ibang nasyon gadan ang 5 katawo matapos ang nangyaring pagpapasabog sa sarong school bus sa Pakistan. May lunad ang bus na 40 na mga estudyante kan magsabog ini sa banwaan kan Kusdar sa Balochistan region. Dinaraman sa ospital ang mga nalugada na biktima kung sa indakul sa sainda ang nasa kritikal na kamugtakan. Wala pang grupo na nag-ako sa nasabing insidente na dakula ang pagtubod nin mga otoridad na pwedeng kagibuhan ini kan mga militanteng grupo. Kinundi naman ni Pakistan's Interior Minister Mohsin Naqvi ang insidente asin inapod ini bilang sarong barbaric na gibo-gibo. Sa bareta niya to sa lado ng sports, plano kang Gilas Pilipinas na magkondukta nguna ng friendly games sa nasyon bago sinda magbiyahe pasiring sa Jeddah, Saudi Arabia para sa FIBA Asia Cup 2025. Sinabi ni Gilas Pilipinas Head Coach Tim Cone na pigahalat paninda ang kumpirmasyon kang nagkapirang nasyon matapos na nindang ining mapadarhan kang imbitasyon.
Nakatalaan na magpuon ang FIBA Asia Cup sa Agosto 5 kung sa piglalauman man kaini na matatapos ang PBA sa Hulyo 27. Kaya may panahon pa sinda para sa friendly game. Importante ang nasabing friendly games bilang parte kang preparasyon sa mga team na makakalaban ninda sa FIBA Asia Cup. Kang nakaaging final window ang kang Asia Cup qualifiers. Sa Pebrero, wara sindang Ghana asin igwang duwang daog puon sa Taiwanese asin New Zealand Tall Blacks. Enot ka ining ipinaluwas kang FIBA ang opisyal na schedule para sa Asia Cup 2025. Mapuon ang labanan kang Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei sa Agosto 6, alas 2 din maagahon. Masunod na laban ninda sa Group D ang world number 22 na New Zealand sa Agosto 7, alas 7 ning Banggi, oras sa Pilipinas. Ultimong laban kang Gilas sa Group State kontra Iraq sa Agosto 9, alas 4 ning hapon. Naimbento kan sarong estudyante hali sa Binalbagan Negros Occidental ang sarong pen-size microscope o pigaapod na pencroscope gamit ang mga niresiklong materyales. Ang estudyante na midbid na si CJ Faala, 21 anyos, asin presente nag-aadal nin kursong Bachelor of Secondary Education Major in Science sa Carlos Hilado Memorial State University, Binalbagan Campus. Sigun kay Faala, ang pencroscope pwedeng ikonekta sa smartphone o TV tangani mahiling ang mga detalyes kan specimen asin sa presente padagos niya pang pigpapagayon ang disenyo asin magnification kaini. Sinabi pa kaini na ang proyekto maawot na makatabang sa mga estudyante na nagkaklase nin sensya. Para po sa satuyang special story, sarong ayam na may sukol na 3 pulgada ang naging viral sa Canada, napigtutubod ang posibleng maging Guinness World Record holder bilang pinakasadit na ayam sa bilog na mundo. Ang ayam may pangaran na Lulu, sarong Yorkshire Terrier na alaga ni Kim Pasero, residente kang Loreto, Ontario. Sigun kay Pasero, maski sadit si Lulu, daini naging hadlang sa pagiging maugma asin palaban. Sa presente, ang may kapot kan titulo na World's Shortest Dog, sarong Chihuahua na si Pearl na may sukol na 3.59 pulgada, mantang si Lulu mas sadit pa dahil nasa 3 pulgada ini. Ngunya na Mayo 22 taon 1867 namundag ang Filipino composer na si Julio Nakpil sa Quiapo, Manila. Apera sa pagiging composer, nakipaglaban man si Nakpil sa ginibong revolusyon laban sa Espanya kung saan nagserbi siyang commander para sa revolutionary troops sa North Manila sa pamamayo ni Andres Bonifacio. Si Nakpil ang naging pamayok kan paghanap, pagbakal asin pagmanihar kan pondo asin mga armas kan katipunan. Bago ang revolusyon ang sa iyang skills sa pagpiano ang naging tulay man tangani magi siyang regular na paratugtog sa Malacanang. Ang saro niyang komposisyon, iyon marangal na dalit ng Katagalugan na naging saro sa mga pinagpilian na maging pambansang awit kan Pilipinas. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan sa tuyang Bareta alas 12. Tinipon na sin kinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Happy watching po kay Ma'am Gemaline Blazo, kay Sir Yad Rimpilio watching from Ligao, Ma'am Pia Salamenyo from DILG, Ma'am Feliz Marabella, Ma'am Lorna and Sir Boyet De Lumen, Ma'am Tinde Chavez, Ma'am Pita Pacres. Salamat po. Sa pangaran kan mga nagsurat kan Bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Balderan asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical, katuwang tadyan si Sir Nems Flora, si Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT asin social media writers Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Thank you for watching. Happy lunchtime. God bless. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray